Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 14 tarík Julai 2017, cúkkurbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. 1982 decóitta niyomor zorurot nái hoiyé UNHCR e Naypyidaw mazé. Miss Yanghali ekká wafes zai doura goijjé Aung Mingalar. Militari jasusor furan Sordar U Khin yó foóñiccé Myaingyi ot. Meyu elakat hifazoti zolti intezam gorí dibar hangami boyan goijjé fakka. Hóboror tofsil. Bormar noya rajdán Naypyidaw asé dé Park Royal Hotelot UNHCR or intezamor nise 1982 decóitta niyomor babote hás boirók uggúa goijjé. Decóitta bonon, dec sára awam edde dec bidecór niyomor surki loi mocuwara íba goijjé. Mocuwara íbar mazé 1982 Bormar decóitta niyom zibá soler, íbar zorurot nái, niyom íba hótom goríbolla NLD hókumotoré UNHCR ottú dawa gorí zor diya asé buli UNHCR or zimma asé dé ekzone zanai diyé. Boirókot ANP partittú U U Saw La zibá Pattorkillattú parliament membar óiye íba házir ói mocuwarat camil óiye. Bormar dora gorí giyé goi dé UNHCR or doóñre hóboror ijlasot Musolman bekkúnoré decóittar hók di zaibolla dawa gorí giyé, yar baade boirók íba goijjé dé. UN or torfóttu Bormar insani halotoré tadarot goríbolla de faraiyé dé hás nomainda Miss Yanghali gelle hailla ekká for muthé ekkán baki asé dé Aung Mingalar mohollat doura giyé. Aung Mingalar zai baade agor halot loi yar halot loi ki forók óiye fusár loiyé dé yíanot honó forók no aiyé, agor halot loi sailé aró bicí muckil óiye buli dhaidhór ókkolor torfóttu juab diyé. State Councilor or hóbori morkozottú ziín Mongdor elakat hátiyar lot fazar hoi hóbor niyalar, híin sarasor gollot hóbor, hodún gasór banaiya bonduk loi adomabazi gorér hoddé iín gollot hóbor dé iín. Hoek din age ekká for manúic maijjé dé iínor babote tók dé azadi sáte neligóli faribó, hifazoti intezam loi aza goillé uddá mari féladde e halotot asé dé iín buzái diyé. Bormar militari jasusor furan sordar edde decór militari hókumotor rehbar accíl dé U Khin yó Kayin elaka Myaingyi ot mazé foóñiccé goi. Kayin elakat asé dé cílor hoilar mamela, Ma Ba Tha sainbodor mamela, Christian, Musolman, Buddhistor mazé cákor woktot Zekba U Khin yór futor bou, filimor furan actress Nanda Laingor Pha An Zwe Kbi hotelor mazé intezam goijjé dé Myaingyi ot thór U Thu Znar jonomdin banaiyé dé ére U Khin yó házir óiye dé. Zere militari furan jasus ókkol, Satunglung furan jasus ókkol, Címasói BGF or adikari ókkol bekkúne 50 zon lóti házir óiye. Ére boóut dilla solla mocora ókkol soillé ziínor babote zahér no buli kitab lekóiya Khun Gaminiye hóbor niyalai diyé. Mongdo Budirong edde Reteirongor awam ókkolore zamanot di fare dé hifazoti intezam zolti gorí dibar boyanoré Arkan parliamentottú kobul gorí fakka gorí diyé. Boyan yían Budirongor 2 nombor búror elakattú parliament membar U Thu Aung Thein e tuli diyé dé. Boyanoré aró dui zon membare himayot gorí mocuwarar mazé camil goillé yó Mongdo Budirong Reteirongot hifazoti intezam dhañr goijjá asé dé etolla boyan bori rakí baade ar motta mocuwara gorí fakka goijjé. Ziyánor zoriya Mongdo Budirong Reteirongor elakat hifazoti boçái dibar alamot asé. ANA r hóbororé towajjo di diyan diyó dé yíanolla cúkuriya.